Malawi Today. Tikupasirani nkhanga zaona kuchokera kwa Comrade Ntanyowa. Yo atu alongosula zinthu zambiri mu audio imeneyi makamaka akuti salary ya Daniel Fan ndi zina zambiri. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyowa on Limpopo FM. Program imeneyi tikupangira mulilongwe mudzi wa Malawi. Tinangoenda wakachetechete, tinabwera kudzagwira ntchito zina. Tinachita mwayi kukumana ndi akalindo, tinachita mwayi kutamangira ku machinga kumene tinakapanga dongosolo lokawaso zokawakawa kuti abale athu alipo, koma chifukwa chonoti vesti makhala malo amodzi anthu athu a Foreign Youth Organization anali kumeneko, ife tikutamanga kwina chifukwa tinatamanga kuti tikaonekonso kuchikanga wakuja mwatsoka tapesaso ndegeija anaichosapo anaisamusapo. Tafika kuchikangawa taenda iyayi amalawi chakwera 2025 palibe chimene wapanga. Chakwera 2025 palibe chimene wapanga, ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti msonkhano umene unalipo, msonkhano umene unali kuikwendeni kunali anthu ambiri, ndipo umatuka mawerenga amawerengeka. Sono Comrade pamene ponse ndi kunali anthu ambiri, ndikuti kunazaza kuja kukhala empute kwati chikuchitika ndi chani. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyowa, chigawo chino chaku Masana. Muli bwanji Dennis Kalimoma, komanso muli bwanji Jesse Kabwira, komanso muli bwanji Richard Chimwendo Banda, komanso Moses Kunkuyu. This is Comrade Ntanyowa. Ndafika ndikungomva manong'onong'o kuti timamfuna amene ndafika osadera nkhawa. Ndafika ndili pa Capital Hotel. Dzulo taonera nawo mpira wa Silver umene Barracks anazichinyaoka. Ine ndine Malawi, ndipo ine sine munthu olakwa. Ine ndimangwauza Malawi zimene zikuchitika basi tu. Anthu mukasintha khalidwe lanu ine simundimva ndikuyankhula, koma mukamapitiriza nde muzindiona ndikupanga maprogramu anga ali Limpopo, komanso sindikubwerera mbuyo pamene popo nde ndilonjeze. Ine sindikubwerera mbuyo, ine ndikupita chitsogolo mpaka nitaona kuti Amalawi apulumusidwa. Ndipo Amalawi ndifuna ndikulonjezeni konse kumene muli kunena kuti ine ngati Comrade Ntanyowa sindizakusiyani nokha mpaka tikufuna tione kuti kodi Yorodani tamuoloka Aigupto watasiyana nawo. Pamenepo
ndi pamene mtima uzandilimbe. Nde ndikuti Kenis Khale Ng'oma, Jessica Bwira, Richard Chimwendo Banda. You can find me at Capital Hotel. Ka muzibwera ni maunyolo, ka mubwera whatsoever, mundipeze kumeneko. Ndikachoka kumeneko ndikhala ndupita ku Kang'ombe Building ku City Center. Ndikamachoka kumeneko ndeneka kupita kuchikwawa kunsanje kumene ndikaoneso madera ena amene ndili ndi program yonena kuti Amalawi First ndi 4 Regions Organization tipiteso tikaone anthu amene akuvutika kumenekoko. Ino anthu akumachinga msadandaule, tibweraso kumeneko. Amalawi nda anthu abwino kwambiri. Amalawi nda anthu achikondi, atithandiza kufikira titakuthandizani mabanja amene mwasala msadandaule. Tibwera kumeneko mawiki amawa kapena wiki inayo. Chimene tikufuna nchonoti abale athu tiye mutithandize a 4 Regions Organization kuti tikawathandize abale athu amene ali osowa. Ndipezerepo mwayi ndikufuna ndithokoze kwa nonse amene pakadali pano mukutumiza kanga chepe kanu. Ndikhulupirira tikamafika kuma mathendiku anthu ambiri ayeneko kuchitapo kanthu kuti tikawathandize abale athuwa. Tiyeni akuti dzanja limene limapereka ndi limene Mulungu amalidalisa. Amalawi chigawo chakumama kuno ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti Agape Khombe akumacheza nane. Agape Khombe akucheza nane pa namba ina, ndipo chimene ndachita trace ndichonena kuti Agape Khombe nthawi zonse akumayenda ndi amalata, akumakhala ndi Richard Chimwendo Banda mgalimoto mwawo, akamacheza ndine akunditenga ngati ine ndine kape. Ine sine kape. Agape Khombe nanunso mukhoza kukhala mugulu lokandipeza ku Capital Hotel. Agape Khombe ndi malata akugwira ntchito ngati intelligence achimwendo pa social media, ndipo anthu amenewa ndi amene anatenga ma audios a mbusa wa kumzuzuja kumanena kuti tapeza audio iyi akamulipo kaluwa kuyankhula izi anali achina Agape Khombe. Don't think that you are clever. I'm clever more than you. Mumanditumizira maaudio, nanoti maaudios anu siningatumize kucheni kudziko yayi, siningatumize ku uziko zimene mukumayankhula zimene mukupanga, because I know kunena kuti cholinga chanu mukufuna muone kuti kodi munthu uyi ali pati akukhala pati ndi mukatenge ma CID chani. Komano ndikunena kuti ndili ku Capital Hotel, ndili ku Capital Hotel ndi ulendo wanga ngati ndikotheka ndikhala ndikubwerera lachitatu. So ndikhoza kupemphaninso ni apolisi ku Malawi amene mmagwira ntchito yotumidwa kuti muzasaka anthu. You can close wherever you want. Koma ineyo ndizayenda ulendo wanga mpaka ndikafikaso kumene ndikupita. From Malawi ndikakhala ndili ku Mozambique. So ndiyenda bwinobwino popanda vuto lina lililonse. Koma Malawi ndati ndikuziwiseni kunena kuti Agape Khombe akugwira ntchito pa social media ngati ma CID aziona amene akuyankhula zolakwika zachakwera ndi ndani, iwo aja azipita kwa mabwana awo, kenako muziona azikuyimbirani mafoni akumagwirisa ntchito. So azimayi pena ino azimayi amene mukumabwera ku inbox kwanga kumandifusira, I got a beautiful wife more than you. Nkhope zanu zokwinyika ngati mitembo ya anthu. Don't come to my inbox kuma yankhula zawo chisiru. Ndalama zimene akupasa na MCP zimene zonse muzingozidya.
amene ati alimbane ndine agweramo yekha mzenje, chifukwa anthu ena anayesa kulimbana nane koma sakanika. Nde amene ati alimbane nane agweramo yekha. IMCP mwayesa kuchita haki nambala yanga nokha mukungogweramo. Nde wina atu wapanga mistake molomo tumiza video kupita kaya mafuna itumize kandi kwa chimwendo kuti mwachita mistake, zinthuzo zandifikira ine. Amalawi nsilikali amene munamuona amene ucha anali nsilikali tapanga kafukufuku. Ndili Malawi kupanga kafukufuku. Nsilikali amene amachambula chithunzi ndege ikunyamuka pa airport uja ine ndampeza. Ndipo nsilikali iwe ndikuchitisa manyazi kuziko. Iwe ndamene utuzulula sopano kuti chithunzi zimene umatenga mavideo aja umati umafuna uzipita nawo kuti. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ine ngati Malawi ndili ndi ufulu kukhala mdziko mwanga. Ine sindikuopa, ndizungulira mpaka ndikafikanso kuzomba ndikuyeneka kuti ndikafike ndikamve kunena kuti chachitika ndi chani, sinakhala bwanji. Ndili mdziko muno lero, mawa ambuye akalola nkutheka lachitatu ndikhoza kunyamuka. Koma ngati ntchito imene ndikugwira ikhala isanati ndikadalibe mdziko momwemo, chifukwa ndi mdziko mwanga ndikhala ndili konkuno mpaka nditamaliza ntchito imene ndikugwira. Kuzomba ndifikako, sindikutekeseka, sindikuopa, sindikufuka. Ine ndikupita chitsogolo. Nkhani yomvetsa chisoni ndionena kuti Abushiri analengeza kunena kuti anthu akuchikwawa akuyeneka kulandira chilango. Lero mwaziona ngozi zikuchitika kuchikwawa. Mawu anatuluka pakamwa pa Bushiri yekha. Sine kuti wina nekuti mukumunamizira yekha Bushiri amene agenda chakwera ndofunika kuti alandire zilango. Kutero kungozi zikuchitika kuchikwawa zija akuti chifukwa anthu anamugenda chakwera. Abushiri kutero kucha akubwezera. Ndizomvetsa chisoni. Enda Malawi ndikufuna kukuwuzani kunena kuti inu kuchikwawa kunsanje musayerekeze kutenga voti yanu kukavotera MCP, chifukwa Abushiri ndi amene afuna kukakhala vice president wa chipani cha MCP. Amafuna apase vice president iwo atangomwalira achilima, koma kuti amaopa kuti azaonekera kuti mkati mwa nkhanimu analimo, chifukwa chake anampasa manganya uja. Ndi Malawi ndifuna kukuwuzani konse kumene muli, kaya azibwera ndi ufa, kaya azibwera ndi chani, inu nkumalandira, zilandirani. Kuli bwino kuasira zinthu zawozo azikadya ndi anawo, azikadya ndi makolo awo. Ife tipirire, Mulungu atichitira chifundo, ndipo Mulungu ndiye pothawira bathu. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Tikudziwiseni isoni a Malawi kunena kuti aja amene amachedwa Adanlu amene
amene aja pano ali pa payroll ya boma ndipo salary yawo 1.8 miliyoni. Ndipo pali Ageni Msonda amene ali pa payroll ya boma kulapire malata akape kombewo. Anthu amene ali pa mapayroll a boma kudya ndalama za boma osagwira ntchito.